Ivyo vyose. Okay, ubu rero ndiyaso uriko uraregreta iyo wafu urajya ubu none nufise umugore mu nzu ariko aranga mari kubya mukobwa nagukunda kidamaze kwibona ku maso. Ikibazo cyo ngaha mu mpango nyene. Ikibazo mfise nico ngaha kumva yuko urazi ko mabuja atameze neza, mabuja si umuntu mwiza, ndamuzi. Rero hari ikibazo cabaye camvuga ati reka bosi ndakimubwiye kubera ibyo ngaje urazi ko nabizi. Ikibazo wosanga ari ico ngahanye akavuga ati reka ubimenye ube ubizi. Ejo nari ntawumva. Ejo nari mvuye kuri etaje, mvuye kuri etaje nje gukora isuku hasi, nza numva mabuja ati uwo muntu mwaramwishe, ngo ako gakecuru ngo mukankureko ngo nikaze kankwegere. Uko nyene. Cyangwa ati ya ati mama yake insinga zo muri personnel zirakoranyako. Cyangwa ati reka ndabikubwire ntihobura ico bigufasha kubera ko urazi ko jewe ikintu ibintu byose ndabimenye cyangwa gushikiriza uko biri. Uri siri kwa muvise n'mama mabuja bavuga ati uwo mukecuru bamurangiza neza. Uko nyene nibyo nari nje gukora naciye ndabireka ejo niwasanze hadakoze. Hajya rero niyo mpamvu aciye nsubira inyuma ntambone uramuzi. Uri siri ku wabyumvise n'amatwi yawe neza n'amaguru kila kitu. Jewe mfise carte memoire ya 64 giga aha yaba byakunda naca mfasha ka carte memoire kanje nkagacomora nkaguha ati genda wiyumvirize muri televiziyo yawe ugaca ubibona neza. Aha ka memoire kanje hari umunsi bizopanga byuzure neza ntiragacomora ndagacomage muri disque dure nca nakwereka ama image yose. We ibyo nuko biri. Tureke blague. Muga igihe waravyumvise ko izina base umukecuru araryumvise. Izina umukecuru araryumvise avuga ati mwaragakuyeho murizeye neza ko mwakishe. Ariko Natasha ibyo bintu vraiment n'ukuri ibyo bintu je byandambiye kandi bigenze ahantu. Ariko by'ukuri uzi jewe na Famba ko dusanze ngaha turaba turumvikana n'umuntu kwakira ari jye nakwakiriye neza hama tukumvikana ko tuza kugusangira umwe ajobeka uwundi ajobeka tuva ko dusubira hama ucurampinduka sha oya vraiment n'ukuri je niko mvugisha n'ubu manzurikane n'ibyo kumesa hama tuganire. Urazi rero n'amakuru urya Natasha mwari muzi kera siko akimeze. Ubu rero urira boss rero nyumviriza kwanza ko ushaka kuduga hejuru. Naramaze kumenya ko muge muri abakozi ngaha anye nka jewe rero kunyifatira byarahetse. Umviriza ninde yakubwiye ko je ndi umukozi urabye reka sha reka ninde yambwiye reka naramaze kubamenya. Undabye nubona ko dusa na Dani wewe. Nokubwira Dani ngaha anye umuntu nzi ngaha anye ari chef ngaha anye ni Dani Chevare we naramaze kwinyura kuri umukozi mwe na fama. Yego umviriza ariko Natasha nukuri kwimana je tujye jewe ngiye kukwirukanisha aha anye waje udusanga aha n'ikintu rero nokwemerera ko danakaza je ndaguteranya je nawe. Ubuze kwirukanisha nde jewe urabuze wirukanisha je Natasha ntushobora shana nukuri ari ukaraba ukanyima jewe vraiment je kuvuga ko tutoryamana Famba we ntimwaryamanye urya munsi nyene ntimwaryamanye. Urazi rero ndakubwira je Famba dusigaye dukundana mukunda kandi ico nokubwira turiko turapangana mariage anjani wabo nanje ndakubwira inde yego kwera amenyera gutwegara inde Famba yego kwera Maria mawe Famba nzi none yoho hewe bwa bundi rero ugenda utabaza ugapfa utamenya kubera yo reka naguhere ico bita palmarès kuri Famba yo burya wewe Famba agwa yumugera Famba ni umusambanyi wa mbere Famba nukuri. Agwaye ibyo bita ibifukunye intandara. Reka kubesha famba nagwaye ushaka kubesha jewe. Umviriza nakubwira. Famba ariko ndakwibira kabanga rero kanyuma. Famba agwaye ingwara ariko uworubona azinduka aramesa harya aba yigize ku mwanda mukuru. Famba arya nukura kandi famba na jewe jenyene turyamana yaratswe kumufata kameka angire. Reka kubesha ko mama je famba uko ndamuzi nta n'ingwara nimwe agwaye. Yoho umunsi byamufashe muri kumwe ukabona yize gutya akagira gutya. Nuko nyene rero we bandanye umesura. Oya vuga bandanye uvuga. None akirewe ndiko na mesura iyi mpunzu ya boss. Vuga ivyo wariko uravuga. Mvuga iki? Yego. Ndabibonye. Ngira kandi ga. Ngira kandi ga. Nshaka kwereka yuko ayo majambo ya muhuru uvuga yagenda ubusa wopfuma mu majambo yuko iyo mpemu kutakaza uvumuja mu rusengero gasenga Imana ikagufasha ubwo bugufi bukakuheramwo ukaba muremure aho kuja kwexplica ibintu abantu bafunditse. Bebe kuva uno munsi sawa je nk'umugabo mvuze nti sinzosubire kukubona n'umunsi n'umwe kuvuga n'umugabo mugufi azokwandukiza ubugufi none nawe gutangiye kureba sishaka undi munsi nkazobona ngo muri shosho none so mirinde mbona ntiyagonyene neza. Ariko famba wewe je nawe dupange idiri hama uca umpinduka. Mwe umviriza bebe apana twigire bebe umva umviriza uratanga guterera umuntu none Sheri Natasha nanje kugutura cha twigendera aho twigendera. Yego akagabo nakubuje kugira iki kaje gusa gushira amajambo nabi umva agasuguru yumva ibi ngo twigire sha ndagutira njo nongo urabona ututakiririye oh uzofyina no mungana Yesu ni wa Yesu ni umunyarugombo sha n'umunyarumonge wowe umunyarugombo wewe wowe umunyarugombo wewe uretse ko wisobako koma reka nawe kugira ngo tugende. Murasubiye none vuga wenyako ndodesha basi uko vuga nisobako ure ubwo mvuga cyane ntabwo nzoguhako turamvuga neza ushaka ko ikanda kuvuge neza ariko mbise naje nukuri garaje kiramenye ndaje umva ujya munsi warambesha oya usitakwesha imabasi ndaje umva we ndaje ubu ndabivuga njya ndamutelefone reka nakagabo kagufinya komana nuko kumana sinakwesha urasubiriye ariko none nibiki wewe jahiyo kandi byasubiye wa muntu uri kuraraba Mariya birateye isoni kuba utaragira subscribe ata partage share like uri mu biki siga comment yawe turayikeneye twagiye. Bebasha n'abantu bahari. Hari igihe umuntu mu buzima avyuka nabi kandi abarundi bavuze ngo iyo ubyutse nabi uzindutse nabi umarira nabi nkabuza ngo niki ngaha muhira ujyamwe n'amaki ngaha ujye wataye iki ngaha wibagiriye iki ngaha. Dani wanashima jenzanywe n'ameza ntakibikinzanye ngaha jewe narinje kurondera chevali. Nimba hari mwamumpamagarira tuganire. Wowe uza kurondera Chevare, Chevare hari amadiri mukiranira. Muhuriye kubiki we na Chevare yawe uza kumurondera ngaha muri wanje. Nta telefone afise. Mwari kumutelefona aje kunane kumutelefona. Dani, Chevare ryari twarahuye. Nari nje kumubwira ikibazo twari twavuganye. Jewe ndajaho nyina wiwe ubunye aba. Kandi nyina wiwe asigaye abana na mama wawe. Jewe rero twashaka tumureke ipeni kugira ntamwice. Jewe uwahoze ari umu ex wanje. Ubu nyine wo mugabo wa mama wawe. Ariko mama wawe ntaramenya yuko nyina wa Chevare ari ujya babana. Kuri ubwo rero nashaka turokora ubuzima bwa nyina wiwe. Nibyo twavuganye ko ariko namubuze ku matelefone niyo mpamvu nashimye kuza kumurondera. Jojo ivyo bintu kuravuga warifitiye ivyemezo neza uri siri kuzi ahantu mama wa Chevare aba neza n'izijana kwijana. Ndi CS ya PN. Chevare noneho twarabivuganye ko naho hantu Chevare wanashimara hazi. Chevare mwarabivuganye neza muri babiri. Yego narinja kumutora tugenda turangena tworokora ubuzima bwa nyina wiwe niyo nivyo vyari binzanye. Uvuze yuko mama wa Chevare abana na mama. Asha mama wawe gusa mama wawe ntaramenya ukuri yuko ari nyina wa Chevare. Aramutse abimenye uraje mama wawe ngana meza azoca mwica. Niyo mpamvu dushaka turekipere kwanza mama Chevare ibindi navyo bikurikire mu nyuma. Okay, mvize ndakubwira. Ico dupfa tugishire ku ruhande. Jewe nawe reka tuve ngaho sinsubira no mu nzu no mu maso sinoga. Reka tuve ngaha jewe nawe ubunye tugende direct aho hantu baba tubabone mama wa Chevare tumukoreyo kwanza. Ivya mama nibisanzwe ujya naho yogwa mwibarabara je naco bintwaye. Dukoreyo kwanza ujya mama wa Chevare tumuzane ngaha. Sawa. Reka sinsubira no mu nzu. Merci. Mada kabatembe neza. Ego murakoze. Aka kantu niko kwera. Junior Marakuja. Ngiyi wofata kuvumerewe neza. Junior Marakuja yamaze kubashwaramwo mu gisagara cya Bujumbura. Woba wifuza kuyirangura Junior Marakuja uyisanga mu Cyarama canke ushobora kutwakura tukayigusanza huri. None komanda, weco kimbere mbere cyawe cyatumye ubona ko Dani yatuvumbuye ndi kumwe na Natasha ndani tugasohoka cuva aho uva uje ufyura umunwa uvuga ibyo hora ubona. Wahejeje kukuga. Sindaheza kuvuga ubwo busutwa bwawe. Ubwo busutwa boza wishingana umunsi nzo gusoma tumushito mujisho. Ukazanye ukavuga ati ngo buri munsi barabaryamana buri munsi barabaryamana. Ubusutwa buri kwa mukono buri kwipave. Je navuze ibintu mbona. None nimo ubibona no cumubwira. Ucumubwira ingofero kwanza wayikuye he? Ingofero wayikuye he? Birakuraba. None nje mvuze aho wakuye ingofero nawe wakubyo ingorane. Isi ingofero ya Iveti. Irazi urayihawe na boss. Uhabwa nande we n'ubusuma bwawe. Sinabizi ko ari gisuma wakamenye na gato. Kazima nakijijwe ndabiheba. Peti uwundi munsi gasubira kuvuga ubusutwa. Ukadusanga muri action ukacushiramo umunyu ngo yego bora bajyamana. We birakuraba. Ndakubaza we igihe twakina idiri tukapana idiri y'uyu mukobwa uyu muyaya tuvuga ko utangura ugahurahura wejeje guhurahura amanaje nkaca nza kuyungurura. Ahubwo rikimawuma uri kirofo gwabifukunye mu mutwe wewe. Uhuragura urazi cyari cuyira tacha kuri jewe icari ninyoko nisi kutavuga muvyire. Umviriza komanda ndakubwiye. We narakubwiye ko nkundana na famba. Gute ushaka ko tworyamana nawe? Awajeje kudawa rero. Apana kudawa kubyije ukuri. Natasha turakundanye n'umugore wanjye. Mwanditswe he? Twanje fyonyo. Erego burya gusha buratagata. Jye na Natasha mu misi mike nzomurongora umugore w'indani dukore état major, état civil international de entraînement physique. État major. État major urayizi we. Ni kambi y'igisirikare. None niyo tuzokora nje n'umugore. Ego kwe. Ukaza ushaka rero ngo mpenje ngo fyonde ibera umugore wanje ngo nawe utarukireko. Ndaraba umugore ni indaya yawe. Indaya yanje. Peti uko tumenyeye? Wowe Je mbona yatumenyeye. Uriko uratumenyeye. Maraya ukazosubira kuvuga urusaku rutakuraba. Nubu uwo bwanwa ngo bwogosha n'amaboko. Kacu kacu ndabukurako. Umviriza rero ndabigusubiremo kandi ndabikwemeje ndabikumvishe ndabigutsindagire nubu. Ico nzihenda nkabona nzogishikiriza bose bishoboka ndagifotore ndagishire nka pakarte harya kwibarabara. Peti uko uramenyeye? Muziki ngaho. Ndakumenyeye. Uko uratumenyeye? Je mbona yatumenyereye. Wari umunyarugomo je n'umunyarumonge. Ndakumenyera. Uko uratumenyeye? Nubu ibi inyama uko murambwira ndabimushikiriza bose kurya nyene. Uvuze iki? Peti uvuze iki? None byabaye. Kabonye twahoze uvuze iki? None kashika ngahanyu ushaka kuvuga. Aka omba we nata. Akanuga kubita wigora. Je nuko ncanda kubita nica. Ako kubita wicaye. Nuko Imana kashase kutumenyera akagahungu. Kutumenyera uzo ndorivuga. Je? None cyo ndakugira nje natupiki. Ndakugira ukwima umunyenga utawiharaza umuntu wawe kuvuga none none babaye imico kashase kutumenyera nundi munsi nuzosaka kamubitira kakubita ikonze mu mutwe. Mu mutwe iyi ni inzoka bakubitira mu mutwe. Gasukuru gasukuru nje ni wanyu gasukuru we matafu nushake kutumenyera kubita mu mutwe kubita onyoko kubita mu mutwe. Nta nubwo gutuka abanyokonye uzosubira ndakareke uzosubira kwiharaza umutwe. Murashaka mujyamane ndakubita kuri iyo portail ndakubita kuri iyo portail portail yanjye ukayimena cyo urayindi nivyo uruko urazana byo kuriha ba portail ndakubita kuri iyo portail ndakubita kuri iyo portail pako pako ukacupa maraso naragwebeye. Brother boss! Brother boss! Niyireko ngereze nikazo. Komanda! Sabwe boss! Cyahari yaje kora guhamagara urabivuga. Yego please. Yoshana ry'umuhungu. Allô? Ni sawa. Mara je nakubwiye ubu nta mwanya kandi je nkifise urumva mba ndi mu by'amakazi. Bibiki. Hari mushika wampaye wowe? Hari mushika wampaye? Ni mushika gusa yitwa Yvette ku isi yose. None nimba umugore je mbana nawe yitwa Yvette bisigwa ko ari mushika wawe. Ba Yvette bose babana n'abagabo n'abashika wawe. Umva kubwire monami urasi ko je nawe twamye twarigeze kuba abagenzi mugabo rero hari ibintu iyo ubonye birengeranye hari abantu bamwe bamuteguza kwikura sivyo je nawe genzi je nakani nkeneye okay fata ivyawe fata ivyanje ba business vyiwawe mind your business and na jewe nuze navyo nkeneye kumenya nituri inshuti uriko uranyumva narivuze ntuzosubire no kuntelefona uzobukoze umviriza cheval ndakubwiye ikintu arisha dufana je nawe twara abagenzi okay ubwo twara abagenzi twaravukanye ari mushika wa mayi sendana bizi yuko ari mushika wawe nta na mushika wawe je nawe tubana kandi bafite bose se bashika wawe merci toka. Dani wamubonye we ni wawe ndi rero mu ex wanje. Unduhe? Mwabanganye. Unduhe. Mbesha wa gahungu. We kumengo ndakuzi wa hano. Twigeze guhurira ahantu ku kabare turashwana kumwe ndi mutipe afite amatatuwaje ko yari afite amatatuwaje. Ni wewe canke suis un rêve. Ni wewe? Nizere ko ivyo atari byo biri necessaire cyane. Gusa ni wewe. Bumenya kwanza kuramutsa umuntu kuramukanya. Nibiki? Urabyumviriza ibyatuzanye yani. Nibiki? Icatuzanye ngaha tuje kuraba mama Cheval. Mama Cheval? Na rujya rugore rwawe rw'urukecuru nta bindi. Uyu n'umuhungu wiwe. N'umuhungu wanje. Warujya rukecuru rwawe. Umuhungu wa mashevali. Ubwiriza ndakubwire. Kwanza mu buzima hariho ikintu bita indero. Yego. Ntudusubire kwita umuntu agahungu. We nunyigisha ikirundi je ndakizi nsanze mu. Ndakubwiye ngo ntudusubire kwita umuntu agahungu mutavukanye. Utazi imyaka yiwe, utazi n'ukuntu yakuze n'ukuntu yabayeho. Ariko icyatuzanye ngaha si ugushwana. Nizeye ko ngaha ari ku rugo iwawe. Ego, hano mu rugo. Okay. Ikintu je cyanzanye ngaha muri bajye abantu babiri ubana nawe. Umwe ni mama wanje yamvyaye jewe, uwundi nawe ni mabukwe wanje. Ni wa Chevali. Ndabasirura za kuvyimva ko ndisira. Urisiri ko je uwo tubana uwo ni tasheri wanje ari mama wawe canke uya mama yandeze ari mama bukwe wawe. None ico tumba mware ni giki? Naraguhamagaye ndakubwiza ukuri ibintu byose udashaka kwemera. Kiya gikecuru cawe nyina wa Dani. Kuri ubwo rero amakuba wagiye kukubaho. Ikintu gihari bahamagare baze ngahatuye ntibikunda ko bahamagare twinjire mu nzu kubarara. Ndabubwira. C'est un peu choqué quand même sinzi. Gusa mama Chevale si hari maze adahari ça fait maintenant 2 semaines maintenant. Hama madame nawe nyine si hari. Wowe mama wawe. Amaze mama Chevale amaze 2 semaines adahari ngaha. Yagiye kuraba aho abo yabana kera nisinzi. Babana kera? Aho yaba kera. Ndakubwira ikintu kimwe. Hari ikintu ibintu abantu mu buzima bafinisha. Icyambere cyo nka jewe Dani. Umwana w'umugore mu bana wewe. Urya ntacambwiye ni mama wanje me ivyo yankora ivyo yakorewe umuryango w'iwacu jewe naho yopfa canke akagira ikibazo je naco bimbwiye. Mugabo ndakubwiye. Ujya mu mama Chevali. Yohura n'ikibazo icyo ari cyo cyose ngaha muri urugo rwawe cyo kugarukako. Wumve neza yuko mama wanje amenye neza kujya babana ko ari nyina wa Chevali yoca mwica umwana wari wose. Hamwe ujya mugore yogira ikibazo ahura naco.